Caan ṭha kan petu Pathian a min thangṭhat in um ko seh. Atukum LBC nih nan i thimmi nan tlangtar a tam ngai Bible ca hi a tam rup in ka rel lai i cucaah cun nan rak rel lengmang cangmi nan theih cangmi sinatein Pathian bia hihi cherhchan in Khrih cu kan teinak ti kha a si caah kan rel ṭhan lai, kan ngai ṭhan lai, thazaang lak kan rak i zuam hna lai. A pakhatnak Deuteronomy dal 20 cang khatnak in cang linak tiang ka rel lai. Nannih nih nan ral hna doh awkah nan kal i rang hna le rangleng hna le nanmah le nanmah i nakin a ngan deuhmi ralphu nan hmuh tikah nan ṭih hna lai lo. Zeihmanh sorry zeitintiah Izipt ram in an chuahpitu hna Bawipa nan Pathian kha nan sinah a um. Cun raltuknak hmun kha nan phak dengmang tikah tlangbawi kha hmaiah a rak chuak lai i mizapi sinah cun, Maw Israel, thei tuah, nihin cu nan ral doh awkah raltuknak hmun cu nan phan dengmang cang, nan lung der hlah seh, ṭih hlah u, a ther zong ther hlah u, amah kha ṭih hna u, amah kha ṭih hna hlah u, sorry, anmah kha ṭih hna hlah u, zeitintiah teinak cu in pek in pek hna awk le nan ral cu in dohpiak hna awkah nannih sinah a kalmi cu Bawipa nan Pathian cu a si. A pahnihnak Johan thawngṭha dal 16 33. Nannih nih keimah he nan i pehnak thawngin lungdaihnak nan hmuh nakhnga hihi kan chimh hna. Vawlei nih hin harnak an pek hna lai, sihmanhsehlaw ṭih hlah u, vawlei cu ka tei cang, tiah a ti. Vawlei cu ka tei cang, tiah a ti. A pathumnak, Rom dal 8 Rom dal 8 37. Zeihmanh nih a kan ṭhen kho lai lo. Hi thil vialte hna chung hin a kan dawtu thawngin kannih cu teitu hna nakin teitu kan si deuh. A palinak Johan kuat khat dal 5 cang linak le cang nganak. Zeicahtiah Pathian fa a simi paoh nih cun vawlei kha a tei khawh. Vawlei kan tei khawhnak cu kan zumhnak hin a si. Vawlei cu aho nih dah a tei aho nih dah a tei kho? Jesuh cu Pathian Fapa a si tiah a zummi lawng nih an tei khawh. Keimah nih vialte in pakhat ka vun thin chapmi a um i cucu Filipi dal 4 cang 13nak, Filipi dal 4 cang 13nak, ṭhawnnak a ka petu Khrih thawngin thil zeipaoh ka tuah khawh ko hna. Ṭhawnnak a ka petu Khrih thawngin thil zeipaoh ka tuah khawh ko hna. Ti. Kan rel kan thei ṭhanmi Pathian bia kan dihlak caah Pathian nih a thar in thluachuahnak kan pek piak seh. Covid a si hnu in atu hi a bupi in kan i tawn. LBC dawtu member dihlak he kan i tawn a si caah chim le phuan ah a ṭha ko, langhter a ṭha ko tiah ka ruah caah Covid a si chungah zeitluk in dah kan rak har le zeitluk in dah kan rak temtuar lio caan ah LBC Khrihfabu nih a lamkip in nan rak kan dirkamh, nan rak kan bawmh. Ei le din in siseh, si le ai in siseh, oxygen in siseh, zeidang zeidang in siseh, minung thazaang zong in siseh, cuticun nan rak kan dirkamh, nan rak kan zohkhenh caah nihin ni ah hin. YLBC Khrihfabu dihlak in siseh cun keimah pumpak dirhmun hrimhrim zong in LBC rianṭuantu, ṭuanvo ngeitu, re a rak kan theihpiaktu nan dihlak cungah kan lung ai lawm tuk ti kha nihin ni ah chim phuan kan duh. Covid cu a vun dih ko cang rua tiah kan ruah na tein atu nan biakinn ka vun luh hnu tu hin Covid rim nan nan nam ngai rih ko nan hi nan ṭhutdan hrimhrim nih hin ka zoh ah khan ka vun luh cang ka khan ziah ma hi ti khan ka thinlung a vun um i ralrin a rak haunak in nan rak i ralrin ma kha thil ṭha a si. I hmailei cu hi vialte lak khawhnak caan zong kha Pathian nih a kan pek te lai i zalong tein a hlan tawn bantukin pumh khawh le zapi online in Bawipa zanriah hman hei ti bantuk zong kha um ti loin cucu Pathian nih caan ṭha a kan pek te hrimhrim lai ti kha ruahchannak nganpi ka ngei. A donghnak bik LBC ah thawngṭha ka rak chim hi ka fapa te a chuahka ah a rak si i cu ahcun lunglawmhnak bia zong hi ka hmun ah hin Pathian nih fapa te ka ngei kho ti lai lo tiah ka ruah hnu Pathian nih fapa te a rak ka pek i tiah cu lunglawmhnak cu ka rak chim i acu fapa te cu atu nai kan chairman nu zong nih vun chim bantuk khan atu zing ah hin ka sinah a rak i tel kho an nu he. Cucu zeidah vun chim duh zeidah ka chim duh ka ti ahcun hi ka fapa te cu a voi khat a donghnak bik hika phung ka rak chim lio ah Pathian nih fapa te a ka pek ka timi kha atu tlawmpal hmaithla in cun kum ruk a tling lai i kum ruk hnu ah hika hmun ah biakinn ah kan i tong ṭhan kho. Pathian nih cuticun nan sinah lawmhnak bia ka rak chimmi kha a chuah hlan deuh ah rak si rua ka ti mah kha kha kan nu fapa te nan ngei lai ta pawi lio kha a tak a si ko tiah tette ka rak in piahmi hna si. Kum ruk hnu ah atu hi kum ruk a si cang. An hmai ah atu hi pum dih zong ah khi zei kan ti bawlung chuih duh ngai i bawlung hna zong in hmai ah chuih men te lai. Ka lungai lawm ti kha chim ka duh. Atu bantukin LBC Khrihfabu thawngṭha chim dingin nan ka sawm tikah keimah lak innchungkhar kan i lawmh lawng si loin a Khrihfabu zong in kan lungai lawm. Cu nih a langhtermi cu aa dawmi kan sinak, aa pehtlaimi kan sinak kha hi nih hin a langhter. I cucaah cun atu zing caan ah hin lunglawmhnak bia ka chim tikah keimah pumpak lawng si loin LBC Khrihfabu le YLBC Khrihfabu ṭhen awk a ṭha lomi in ai pehtlaimi kan sinak langhternak a si caah atu bantukin sawm kan si tikah hin hi nih a langhtermi cu dawtnak a si ti kha cucu kan hmuh khawhmi a si. Cu dawtnak cu a nungmi dawtnak, a cawlcangmi dawtnak, rian a ṭuanmi dawtnak a si ti kha atu zing caan ah kan hmuh caah hin YLBC Khrihfabu aiawh dihlak zong in hika ṭuanvo ngeitu pastor te dihlak thawk in atu zing caan ah khuaiṭan tubawi aa pummi nan si caah atu zing khuaiṭan a chiahmi hi nan van maw chia maw, nan van ma a ṭha maw ka thei lo, nanmah le keimah kan i ton a si tikah hin kei cu mi van ṭha ah kai ruat. Zeicahtiah cun atu zing caan ah hin tampi ka ruahnak nakin tam deuh taktak hi kan hmuh hna i khuaiṭan a si lai ti kha pastor te nih an ka chimh cia caah a sangsang in ṭhen a si lai ti a si lai caah hi tluk tam hin nan i pum kho lai ti kha ka ruat lo i atu zing ah hin nan khat ko. Khi khi ṭhutdan zong khat lak te nan ṭhu ko. Ramdang lio hna in hika hin Reverend Thawng Peng hna, New Zealand lei hna rami hna kan hmu hna tik zong ah hin kan lungai lawm ngai. Member thar hna, Khrihfabu ah pastor te kan i nuamh bik le kan i lawmh bik tawn cu member thar a lutmi an um tikah member cohlannak thlacamnak kan tuahmi hi Khrihfabu ah kan i lawmh bikmi a si tawn i atu zing member thar hna na thla nan run campiak hna tik zongah khin lawmhnak a karh ti kha cucu vun langhter ka duhmi a si. Khrih cu kan teinak tiah tlang nan tar tikah sullam ngei taktak in nan rak i thimmi a si ti kha fiang tein kan zumh, kan hngalh. Cu Khrih kan teinak, Khrih kan teinak a sinak hi zumtu nih nihin ni ah hin cucu kan sining ding hrimhrim a simi kha a si. Zeicahtiah Khrih in tlanhmi kan si i Khrih in khamhmi kan si i kanmah sining ah si loin Khrih sining chungah nihin ni ah cohlanmi, pawmmi, cu zumhnak in Khrih he ai pehtlaimi kan si caah kanmah ah a um lomi, kanmah ah ti khawhnak a si lomi Khrih thawngin ti khawhnak kan ngeimi chungin atu zing caan ah Khrih cu kan teinak ti a si tikah hin cu Khrih kan teinak a sinak ah hin zeidah biapi kan ti si ahcun nihin ni ah hin a si ahcun cu Khrih he i pehtlaihnak ah Khrih nangmah teitu Khrih thawngin teitu na sinak Khrih cu na teinak a sinak ah hin na nun ah zeitin in dah Khrih he nai pehtlaihnak rian a ṭuan ti hi a biapi ngai lai. Vawlei cungah Jesuh Khrih misual vialte vawlei caah a rat tikah hin Jesuh Khrih a ra ti vial tiang in Jesuh Khrih a ratnak hi a tlam a tling lo. Zei nih dah Khrih a ratnak a tlam a tlinter, hmual a ngeihter, sullam a ngeihter kan ti a si ahcun a thihnak le a thawhṭhannak a si. Cu a thihnak le a thawhṭhannak nih cun Khrih kan ca i a ratnak, teitu a sinak ding ca i cu thihnak le thawhṭhannak a umnak nih Khrih kan ca i mikhamtu, mitlanhtu a sinak sullam a ngeihternak a si. I cucaah cun atu zing caan ah hin Khrih cu a thi i a tho ṭhan ti vial lawng zong kha si loin cu a thi i a tho ṭhanmi Jesuh Khrih nih cun Cathiang ah kan vun rel bantukin ṭih hlah u, phang hlah u. Nan Pathian, nan Bawipa kha nanmah ah a um. Vawlei cu ka tei cang, teitu cu Pathian Bawipa a si timi kha a bia ah a ummi kha a zummi kan si bantukin atu zing caan ah hin Khrih kan caah teitu a sinak hi phundang kan chim si ahcun vawlei ṭih hlah u, vawlei hi ka tei cang a timi nih a langhtermi cu tei ciami vawlei ah kan nih hi kan nung kan lung kan tlongleng hna. I cucaah cun ṭih ding a um ti lo, phan ding a um ti lo. Zeicahtiah tei ciami vawlei ah nihin a tlawnglengmi a nungmi kan si caah cu tei ciami vawlei ah kan nunnak ah hin nangmah hrimhrim kha cu teinak a ngeimi, cu teinak he a nungmi na sinak kha cucu Baibal nih hin chim a kan duhmi a si. I cu nih cun a langhtermi teiciami vawlei ah a nungmi, a tlawnglengmi, teiciami vawlei ah zumtu a simi kan dihlak. Cucu Khrih a thihnak le a thawhṭhannak, Khrih kan ca i teitu a sinak hi zeitin in dah cucu sullam a ngeih, zeitin in dah nang na caah a si timi pehtlai in a chet pathum in chim ka duhmi a si. Khrih cu kan teinak a sinak dingah a pakhatnak ah cu Khrih nih thihnak a tei i a thawh ṭhan hnu na nunnak ah teitu a sinak ah cun zeidah rian zeitindah na ca zeidah an tuahpiak kan ti si ahcun a pakhatnak na cungah nawl ngeitu a si. Phundang in cun nangmah uktu nawl an ngeitu a si. Cucu na cohlan khawh lo le na cohlan thiam lo a si ahcun Khrih a teinak na teinak ah na hmang kho lai lo. Cucaah cun Khrih cu nangmah cungah nawl an ngeitu a si. Nangmah an uktu a si. Matthai 28 cang 18 19 20 kan rel tikah Jesuh Khrih nih a zultu vialte hna vancung a kai lai tiah zeidah a chim hna? Vawlei le van i a ummi nawlngeihnak vialte ka sinah pek ka si cang. Cu nawlngeihnak cu keimah sinah hin pek a si cang. Cu nawlngeihnak ka ngeihmi nanmah zong hi atu ah hin vawlei ah kan thlah hna a ti. Cu thlahmi kan sinak ah hin nawl Pathian nih nawl pekmi phundang kan chim sa cun Pathian nawl ngeihnak in ukmi kan sinak in vawlei ah a nungmi, a tlawnglengmi, a rian a ṭuanmi kan si. Cu Pathian nih nawl a kan ngeihnak, a kan uk kan tinak ah hin zeidah ai tel kan ti si ahcun nawl ngei sawhsawh, uk sawhsawh kha Khrih nih a kan duhpiakmi le a kan timhmi a si lo. Khrih nih kan cungah nawl a kan ngeihnak le a kan uknak cu amah hrimhrim kan sinah ai telnak kha a si. Cu Khrih Jesuh kan sinah ai telnak cu a zeitin in dah ai telnak kan hngalh khawh kan ti si ahcun Thiang Thlarau in a si. Cu Thiang Thlarau umpinak, Thiang Thlarau kan sinah a kan umpinak kha cucu nawl a kan neihnak ah ai tel chihmi a si. Cu ah ai khumh chihmi, ai tel chihmi cu nawlngeihnak in nihin ni ah Thiang Thlarau hruaimi, Thiang Thlarau umpimi a fale kan si. Thiang Thlarau umpinak le hruaimi vial tiang lawng kha si loin zeidah ai tel cu Thiang Thlarau umpinak ahcun zohkhenhnak, runvennak, humhimnak ai tel. Pathian kan sinah a um kan ti tikah Thlarau nih a kan umpi, Thlarau nih a kan hruai kan ti tikah hin cu vial in a si bal lo. A kan vengtu a si. A kan hupphengtu a si. A kan zohkhentu a si. I cucu Pathian umpinak, Pathian nih nawl a kan ngeihnak chung ai telmi a si. Pathian kan sinah um, Thlarau nih a kan umpi, cu nih cun zeidah kan pek? A kan kilven. Nangmah le keimah Pathian kilven le Pathian umpinak um loin Covid thil sining kha ruat ṭhan usih. Nihin kan ram ah kan tawn cuahmahmi ralhrang kong hi ruat usih. Hi chung i kan him hi, hi chung in nihin ni ah nang na him hi, kei ka him hi, kan Khrihfabu a him hi Pathian nih a thlarau in a kan ven, thlarau in a kan umpi. Pathian nih a kan ven caah a si. Cu vial tiang lawng zong a si lo. A nawlngeihnak ah ai tel chih rihmi a thlarau in a kan ven a kan umpinak le a kan humhinnak a kan kilvennak chungah hin a thluachuahnak ai tel. Cu thluachuah cu nihin ni ah hin kan i nunpimi, kan i lawmhpimi hna cu cucu an si. Nihin ah Pathian sin ah lawmhnak bia kan chim lengmangmi, Pathian sin ah thangṭhatnak bia kan chim lengmangmi, khoika in dah rat? Aho nih dah kan pek? Khrih nih a kan pekmi, Khrih nih a kan umpinak, Khrih nih a kan ven i kan sinah a kan umpinak he ai telmi a thluachuahnak lawngte an si. Na tongh khawhmi lawnglawng kha thluachuahnak a si lo. Na tongh khawh lomi thil tampi, na chimthiam lomi thil tampi na nunnak ah a ummi kha cucu Pathian nih nawl a kan ngeihnak le a ukmi lam a hruaimi kan sinak chungah hin cucu ai tel ti kha cucu chim ka duhmi si. A pahnihnak ah nawl a kan ngeih i a kan uk lawng si loin a pahnihnak ah zeidah Khrih nih kan ca teitu a sinak ah zeidah a kan tuahpiak kan ti si ahcun ṭhawnnak a kan pek. Nihin ni ah hin Khrih ṭhawnnak kha kan ṭhawnnak kan ti khawh ve lawnglawng ah hin teitu kan ti khawh lai. Khrih ṭhawnnak kha na ṭhawnnak ah a si khawh ve lo sual a si ahcun teitu na si kho lai lo. Nihin teitu kan si, Khrih cu kan teinak kan tinak ah cu teitu kan sinak ah hin ṭhawnnak na ngeih a hau. Na chungah na sining ah ṭhawnnak pakhat hmanh ngeih loin teitu na si kho lai lo. Khrih zong ṭhawnnak a ngeih caah teitu a si kho. Cu ṭhawnnak, cu teitu a sinak ah kan hrawm ve tikah nihin ni ah hin nangmah le keimah zong ṭhawnnak a kan pek. Cu bantuk ṭhawnnak cu Paul zong nih a rak ngeih ve. Paul zong nih a rak ngeih ve tikah tunai Filipi kai thim chap tiah ka timi dal li cang 13 ah cang 12 13 kan vun a cunglei dah deuh kan rel ahcun zeitin na ti? Paul nih nundan ka thiam a ti. Sifah dan zong ka thiam, rum zong ka thiam, a zei bantuk i vawlei i nun ning paohpaoh hi ka thiam a ti. Cucu ṭhawnnak a ngeih caah a si. Khrih nih a hrawmhmi, Khrih nih a pekmi ṭhawnnak kha ai nunpi tikah cu ai nunpinak nih a chuakmi kha a caah ṭhawnnak ah a can tikah cun nundan ka thiam, zei paoh ka tawn khawh a tinak kha si. I cucu nihin ni ah hin kanmah zong cucu kan si ve ding kha si. Khrih kha na teinak, Khrih kha ka teinak a si ahcun nihin ni ah hin ṭhawnnak in kan nun ding a si. Cu ṭhawnnak kan timi cu kan duhmi lawng va tuahnak ṭhawnnak ding phun si lo. kan duh lomi kan tuah awk a si ṭungmi tuah khawhnak ṭhawnnak kan cohlan duhmi ca lawnglawng ah a ṭhawngmi bantuk i umnak phun si loin cohlan awkah kan i harh ngaimi cohlang cohlang khotu dingin kan chunglei ah cohlan khawhnak ding caah a kan petu thlarau umpinak ṭhawnnak Khrih a ṭhawnnak cu sinak a kan hrawmnak ngeihnak kha a si. I cucaah cun chunglei ṭhawnnak zong kha ai tel i lenglei ṭhawnnak zong kha ai tel i chim khawh phuan khawhnak ṭhawnnak zong ai tel i chim lo phuan lo ding i um a herhnak i um ngam dingnak zong kha cu Khrih ṭhawnnak ah cun ai telmi a si. I cucaah cun Khrih a ṭhawnnak cu nihin ni ah kan ṭhawnnak ah kan hman ve a si ahcun nihin ni ah hin teitu taktak cu na si ko lai. Teitu Khrih cu kan teinak kan ti ṭung i kan innchungkhar hmanh ah a fa bik in hei tuak usulaw kan fale hmanh a tei khomi kan si lo sual a si ahcun kan vale hmanh a tei khomi kan si lo sual a si ahcun kan nupi le hmanh a tei khomi kan si lo sual a si ahcun na ca i Khrih teitu a sinak hi a fa tuk rihmi a si lai. San tlaihnak a tlawm tuk rihmi a si men lai. I cucaah cun teitu kan si kan ti tikah kan teinak kan ti tikah hin a fa bik tiah kan ruahmi kan innchungkhar in ai thawk ding a si. Cu teinak cu nun cu kan ngeih kha a biapi ngaite. Filipi dal khat 28 ah Paul nih zeitin na ti rih? Teinak teinak petu cu Pathian a si a ti. Jonah zong nih zeitin na ti? Teinak cu Bawipa ta a si a ti. Teinak teinak kan ti lengmang mi hi nihin ni ah PDF le CDF le ralkap pawl an i kap i cu bantuk teinak kha Baibal nih a chim duhmi a si lo. Zei dah si? Zeidah ka tuah awk a si tiah nai fian tukmi na tuah khawhnak teinak. Zeidah ka tuah lo awk a si tiah na hngalmi tuah lo i umnak teinak. Pathian le nangmah nai pehtlaihnak ah na chiaṭha thleidannak nih an fianter i lungtliannak an pek i cu nih hnangam ralṭhatnak an pekmi in hnangam tein lunglawm tein ralṭha tein na tuahmi nuamhnak le lawmhnak he na tuah khawhmi teinak kha cucu Khrih nih a kan pekmi ṭhawnnak Paul nih ai ngeihmi bantuk ṭhawnnak Paul nih hi bantuk ṭhawnnak Khrih ṭhawnnak a ṭhawnnak a hman khawh ve caah thonginn chung hna in Filipi khuami hna hi bantuk ca hna hi a kuat khawh hna. Cu ṭhawnnak kha a ngeih lo ahcun hihi a chim khawh ding ah a har ngai. I cucaah cu dawtmi u le nau hna nihin ni ah hin Khrih cu kan ṭhawnnak Cu ṭhawnnak nih a kan pekmi nun in pe in kan nun ding kha cucu a pahnihnak ah chim ka duhmi si. A pathumnak le a donghnak ah chim ka duhmi zeidah a kan pek rih nihin teitu kan sinak ah ruahchannak a kan pek. Ruahchannak a kan pek. Nihin hi na nun rihmi nih a langhtermi cu ruahchannak na ngei rih. Ai ruahchan rihmi paoh cu kan nung rih. Vei nih Handup Singh an timi pa nih Mirang holh in a ṭialmi te zeitin dah ti kan ti si ahcun life always offers you a second chance. It is called tomorrow. Nunnak kan timi nih hin second chance a voi hnihnak chance ti bantuk a kan pek peng a ti. Cucu thaizing kan timi kha si a ti. Thaizing kan timi nih hin zeidah a langhter? Ruahchannak kan ngeihnak a langhter. Thaizing ah zei bia roling dah nihin ni ah kan nih Laimi Baptist Khrihfabu nih zei biaroling dah nihin ni tiang kan i tlaih, kan i nunpi kan ti si ahcun Laura nih a ngeichiat buin a thinlung kuai le a lungfah buin zeitin in ah hi bantuk minung hna he hin khua ka sak kho lai, rian ka ṭuan kho lai a ti tikah Carson nih zei bia dah a chimh, zei bia in dah a hnemh kan ti si ahcun Filipi dal li cang 13 zia ka dawt kan biakam kha na ruat ṭhan lo maw? Khrih thawngin ṭhawnnak thawngin kan tei khawh lai, zeipaoh kan tuah khawh lai kan timi kan biakam kha si lo maw? Thaizing ah ni kha ceu dawh a chuak ṭhan te lai. Ruahchannak. Ruahchannak Bawipa nih a kan pek. Jesuh ca cu nihin ni hi ruahchannak nih ralṭha tein a kan nunter, kar a kan hlanter. Cu kan ruahchannak a um a um chung paoh hi nun a duh rihmi nunnak peh rih in karhlang a duh rihmi kan sinak a langhnak zong a si. Kei hi kan hnulei atu hmasa khan COVID kong kha kan chim lio ah khan COVID lio ah khan ka thong kha tampi Khrihfabu zong nih pumpak zong nih nan rak theih bantukin ziway ah a kal dingmi cazin ah a rak i tel cangmi ka rak si. Cuti ka dirhmun ka rak si ko bu hin ziah ka nunnak hi hitin hi vial in maw a dong ko nei cang lai tiah ka rak ruah ko bu ah hin ka nun a um rih caah khan ka nu ka thih taktak rih lo ka nun rih ko caah khan zeidah ka ka nunnak um rih nun rih i peh rih timi kha ka rak duh peng nung rih ko ning peh rih ko ning ti kha cucu ka thlacamnak a rak si. Zeicahtiah nun hi sullam a ngei. Nun hi aa dawh tuk. Nun hi a nuam tuk. Pathian nih a kan pekmi nunnak hi sullam a ngei tuk. I cucaah cun hi sullam ngei tuk in Pathian nih a kan pekmi kan nunnak in ruahchannak kan ngeimi ah ralṭha tein, lunglawm tein, nuam tein hi vawlei ah chikkhat caan khat te lawng kan nun chungah hin ruahchannak kan ngeimi Khrih kan teitu a sinak nih Khrih nih a kan pekmi hi ruahchannak hin kan hmailei hi karhlang rih ko usih kan nun hi sullam ngei tein kal ko usih kal rih ko usih zeicahtiah Khrih teitu pei kan ngei cu Khrih he pei thaizing a hngakmi thaizing kong ah ralṭha tein thanuam tein kar a hlangmi kan si cu. Cucaah cun kan i ruahchannak hi kan i ruahchan hau lo tiangin kan nunnak nih a va phak tiangin kar hlang hna usih. Khrih cu kan teinak ti kha atu zing caan ah chim ka duhmi a si. Kan dihlak caah Pathian nih a thar in thluachuah kan pek piak seh.